Dwi'n meddwl wrth i ni edrych, fi'n credu, ar y maes yma o bolisi, mae yn neud i chi teimlo yn arbennig o isel, oherwydd dyma oedd y technoleg, oedd ar potensial, a dweud y gwir, i ni wrth wneud anfanteision, yn y fe, bod yn ddaearyddol ymylol, neu cael eich safleoli mewn sefyllfa wledig. Hynny yw y dechnoleg yma sydd yn cynnig yr ateb, a dweud y gwir, i fusnesau yng nghefn gwlad. Ond oherwydd y ddiffyg llwyddiant, y ddiffyg cynnig sydd wedi bod, wrth gwrs, dyn ni dal mewn sefyllfa anfanteisiol o gymharu gyda prif ganolfannau poblogaeth dinesig yn Lloegr ac yn y blaen. Felly, mae rhaid i ni gael gwell arweiniad gyda Llywodraeth Cymru. A dyw'r system sydd gyda ni, neu dyw'r ymagwedd neu dynesiad polisi sydd gyda ni, amlwg ddim yn delifro. Felly, peidiwch byth y meddwl. Wrth gwrs, mae'r dechnoleg yn symud mlaen o hyd ac o hyd. Byddwn ni'n sôn cyn bo hir am terabit yn y fe, chymod? Os ydy Llywodraeth Cymru gwir eisiau i Gymru fod yn gyrchfan, yn testbed ar gyfer technoleg y ceir diarwr enghraifft, mae rhaid i ni fynd yn bellach ymlaen. Wel, nid, wrth gwrs, trwy gael cytundeb gyda cwmni fel BT, sy'n ni'n awgrymu ydy'r ffordd i ni wneud hynny. Os ni'n edrych ar y ffigurau, oeddwn ni'n clywed yr ysgrifennydd cabinet yn dweud, wel, mae Cymru ymell ar y blaen. Pa blanet mae fe arno? Allen ni ddim cael sgwrs polisi call, os nag ni'n derbyn y gwir sefyllfa. Hynny yw, fel mae'r llyfrgell tŷ cyffredin wedi dangos bod 7 mas o'r 10 ward cyngor sydd â'r cysylltiad arafau ym Mhryden yng Nghymru. 6 ohonyn nhw, wrth gwrs, yn ranbarth Gorllewin a'r Canolbarth. 1 ohonyn nhw Llanfihangel, Aberbythych yn yn etholaeth i. O'n i'n gweld mae'n gais ryddid wybodaeth wedi cael ei gyhoeddi wythnos diwetha gan Lywodraeth Cymru, wel, yw gwybodaeth wedi cael ei goeddi gan ddyn nhw, sy'n dangos ble i ni o ran y siroedd, o ran yr ardaloedd sydd wedi cael ei cysylltu o dan Superfast. Ac Ceredigion, 68% yn unig. 68.9% yn unig. Eich ffigurau chi, dweud y gwir wrth diwetha. Ac ni'n gwybod mae'r cyfartaledd ar draws Prydain yn rhywbeth fel 93-94%, bydd yn ar gyfer Lloegr yn 95% ar ddiwedd eleni, 98% meddwl Llywodraeth y Deyrnas Gyfunol erbyn diwedd y ddegawd yma. 68% yng Ngheredigion. Pa effaith mae Llywodraeth Cymru yn meddwl mae hynny yn cael ar hyfywedd yr economi yn yr ardaloedd hynny? Mae rhaid i ni edrych ar fodel gwahanol. Ac mae'n ddiddorol gweld y modelau amgen sydd yn llwyddo, enghraifft yn yr Unol Daleithiau, lle mae cannoedd o ddinasoedd, wrth gwrs, yn berchen ar eu cwmnïau telegyfathrebu eu hunain, oherwydd sawl un ohonyn nhw yn ardaloedd fel Colorado, yn Kentucky ac yn ymlaen, yn wynebu'r un problem a'n ardaloedd gwledig ni wedi penderfynu digon yw digon. Dyn ni ddim yn mynd i ddibynnu ar gwmnïau mawr monopoli, dyn ni'n mynd i gymeryd ar awenau yn hunain. Rai ohonyn nhw yn partneri gyda chwmnïau bychain yn lleol yn ranbarthol, rai ohonyn nhw yn berchen ar eu cwmnïau hunain, debyg iawn wrth gwrs i hyn fodel Kingston Communications a Hull, wrth gwrs, oedd yn llwyddiannus iawn. Debyg iawn i beth oedd Llywodraeth Gwlad y Basg wedi wneud, nôl yn y 90au wedi wynebu'r un trafferth ac unwaith eto, Llywodraeth Gwlad y Basg yn penderfynu, wel, yn lle roi'r arian yma i ryw gwmni mawr monopoli sector breifat, beth am i ni fuddsoddi yn arian mewn i gwmni yn hunain? Ac wrth gwrs mae Euskaltel wedi profi oedd y buddsoddiad yna yn un call ar ei ganfed oherwydd maen nhw wedi medru symud mlaen. Ac un o'r argymellion y pwyllgor, wrth gwrs, yw i Lywodraeth Cymru edrych ar
fodelau amgen. Ar bob lefel, oedd yna awgrym yn y Western Mail y mis diwetha bod yna gyfle o ran yr is-strwythur terabit yma i greu i greu buddsoddiad fydde'n golygu bod Cymru am unwaith ar flaen y gad.